عسلامة، مرحبا بكم في فيديو جديدة. عسلامة. Donc الفيديو نتاع اليوم كيما الجمعة اللي فاتت حكينا على Un petit déjeuner. Donc, on a donné des idées, des composants d'un petit déjeuner. اليوم باش نحكيو على la composition d'un déjeuner équilibré, d'un déjeuner healthy. Déjeuner ou dîner d'ailleurs, hein. Normalement, une assiette saine لازم يكون فيها الخضرة، c'est clair. Donc سلايط، أنواع السلطة الكل. On a essayé de donner هكا des idées, des suggestions. On a fait des carottes râpées, on a fait des betteraves crues râpées. خاطر برشا ناس يقولوا لي ال betterave يجي كان طايب، حبيت نوري لي râpé, il est magnifique. يجي en jus, يجي râpé, يجي dans plusieurs versions. خاطر حسب معلومات خديتها من عندك ال betterave كي يبدا طايب يطلع السكر نتاعو. لا، يطلع السكر اكثر من اللي هو ناي، اما يقعد ديما معناتها un très bon produit quand même. ليه par exemple ال carotte يقولوا اللي ال carotte cuite السكر نتاعها عالي، non, parce que la charge glycémique نتاعها تقعد ديما معتدله voire basse. Donc ce sont des produits qu'on peut manger crus, c'est excellent, qu'on peut manger cuit également. Avec concombre, يعني concombre, je l'ai râpé pour faire justement le trio de salade, trois couleurs, vert, rouge et la couleur du betterave, elle est intense, elle est magnifique. C'est un excellent colorant. أنا ننصح اللي باش يعمل jus de fruits ولا باش يعمل une présentation هكا très festive، يقعد يستعمل des colorants, يستعمل du jus de betterave pour donner la note intense. Bien sûr, il y a toujours notre petite salade verte et notre laitue. Elle peut être plus ou moins importante, mais حاطينها, on peut pas s'en passer, hein. D'accord, une petite laitue avec une petite sauce vinaigrette, c'est parfait pour accompagnement. Ces plats frais, ce sont des plats d'été. Donc اول partie من الصحن نتاعنا لازمها تكون خضره نيه. خضره نيه، سلطه مفوحه bien sûr, avec une vinaigrette, de l'huile d'olive, du vinaigre de cidre. J'ai pas montré le vinaigre de cidre, c'est dommage. C'est كيف كيف, il est basifiant, donc il est alcalinisant, c'est excellent aussi de l'avoir au menu. نحطوه في ال vinaigrette مع زيت مع القارص الخل, c'est parfait pour faire une sauce vinaigrette à laquelle on peut rajouter soit une sauce pesto, soit de la moutarde, soit des sauces, différentes sauces اللي نجمو نحضرو en sachant اللي هما الكل باهيين للجسم وما يسالوش. معناها ما تحرموش رواحكم من الفحات. من الفحات في السلايط, y a pas de souci. Ok, tant que ce ne sont pas des produits industriels, c'est pas de la mayonnaise achetée dans le commerce, c'est pas du ketchup acheté dans le commerce. La mayonnaise est autorisée si elle est faite maison, puisque هي فيها العظم اللي هو مسموح به، فيها الزيت اللي هو مسموح به، والموطارد, donc il n'y a pas de souci pour ça. مشريين من ال commerce, ils vont être bourrés de conservateurs, d'amidon, de sucre, le fameux sucre اللي موجود في كل حاجة مصبرة, donc à éviter. Alors, une assiette saine. Je fais deux assiettes. نجمو نحكيو عليهم. Bon, انا نتصور هذه تشبع، برشا ناس يقولوا لي نمشيش نقعد جواعه ولا حاجه، une assiette saine تشبع absolument. Je prends par exemple celle qui est devant moi. Ça, c'est du poulet au four. Donc خدينا منه une partie حاطيناه pour faire le quart de l'assiette. Ici nous avons du potiron et de la carotte au gingembre. هكا ما يظهرش, mais je vous assure que la saveur est délicieuse. Donc ils ont un parfum, un goût, il y a beaucoup d'ail. Il y a beaucoup d'oignons dans ces recettes. Donc, elle est partie نتاع الخضرة الطايبة. Elle est partie نتاع الخضرة الطايبة مع ال poulet. Cette scène, donc, elle est toujours composée de 4 parties. Les légumes crus, les crudités assaisonnées, délicieuses avec toutes les couleurs. La partie des légumes cuits et les موجودين في السوق الكل, on peut les utiliser au supermarché ou chez le marchand de légumes, à part la pomme de terre qui n'est pas un légume, qui est un tubercule bourré de sucre. Donc, مش باش نخليه في l'assiette healthy, خاطر l'assiette healthy s'adresse à toute catégorie de personnes, notamment celle qui veut perdre du poids ou celle qui est diabétique. Ce sont des assiettes universelles, on va dire. معناتها تمشي مع الناس الكل هذيا، معناتها quelle que soit la maladie ou la pathologie والا l'aspect physique اللي عندنا. Donc les légumes كلهم conseillés, مش autorisés, conseillés à part la pomme de terre. La partie des féculents والا la partie des carbohydrates، انا ديما bien évidemment je conseille les produits complets, mais alors même intégral. Par exemple, vous, les pâtes اللي ce sont des pâtes complètes, vous voyez la couleur. Alors, ce sont des pâtes de blé complet qui n'ont pas du tout été traitées et qui ont été cuites à basse température. Donc, حتى l'index glycémique نتاعهم يقعد واطي على خاطر même dans leur fabrication, la température a été respectée. On veut aussi utiliser du riz complet. Et j'ai mis des pâtes du riz. Et dans les deux cas, ce sont des produits le riz complet, l'intérêt c'est qu'il contient son enveloppe et son germe. C'est le germe qui est très important, les filles, donc l'enveloppe qui est très utile puisqu'il est très très riche en fibres, d'où l'intérêt, d'ailleurs les produits légumes sont très riches en fibres, donc ils sont excellents pour la santé, pour le transit et pour moduler l'absorption des glucides et des lipides dans l'organisme. Donc, الصحن فيه du riz complet, والصحن هذا فيه des pâtes, mais elles sont un peu verdâtres, vous inquiétez pas, c'est du pesto, c'est une sauce au pesto اللي حطيناها في ال pâtes pour avoir un super goût. معناتها du pesto فيه الحبق، الزيت والثوم. Déjà عندنا فيديو صورناها. Vidéo comment on fait la sauce pesto. في ال description box. Très bien, et donc les pâtes, elles ont été juste tout simplement al dente bien sûr، ومن بعد حطينا la sauce pesto فيهم وفوحناهم، معناتها c'était très très facile. هذيا c'est الحمص، الحمص اللبناني. Alors فما حاجتين في الصحن نتاعنا، يا نختاروا donc des pâtes ou du riz ou du pain complet fait maison, s'il vous plaît. Oui, avec la farine intégrale. On ne parle pas de pain complet vendu dans le commerce, parce que celui du commerce, nous l'avons testé, il élève la glycémie, donc المؤشر السكري نتاعو عالي برشا وال charge glycémique نتاعو عالية برشا، donc انا نلغيه من الريجيم اللي نقص الميزان، du moins في تونس. Donc le pain complet qui est industriel, je ne le conseille pas, mais je préfère qu'on fasse son propre pain à la maison. كيف كيف عندنا فيديو فيها. عندنا فيديو كيفاش عملنا الخبز. Voilà. كيف كيف نحطها لكم. وهذا الكل نجموا تقيسوا السكر بعد ما تاكلوا وتشوفوا اللي كلامنا الكل صحيح، يعني preuve à l'appui. الا الحاجه، alors الحمص، alors في الصحن هذايا، écoutez, on a fait des pâtes et du riz pour compléter une assiette, mais on a fait des lentilles et du hummus، الحمص اللبناني. Donc هو في العادة ما نخلطوهمش مع بعضهم، bon نجمو نحطوا شوية lentilles مع شوية pâtes ولا شوية lentilles مع شوية روز، ما فما حتى اشكاليه، اما la part de lentilles وال part du riz لازمها تنقص باش نعوضوا بها lentilles. Alors نجمو ناكلو صحنا فيه الخضرة النية، الخضرة الطايبه، الحوت، الدجاج، اللحم، مع اما pâtes، les protéines d'ailleurs مازلت باش نتكلم عليهم، والا les féculents اللي هما donc les hydrates de carbone, soit sous forme complète كيما الروز وال pâtes وال pain, soit sous forme de graines, de légumineuses اللي هو الحمص، العدس واللوبيا والفول. Alors الحمص اخترنا باش يكون بنين برشا، donc عملنا la recette du حمص وخلطناه بالهريسه، c'est magnifique, ça a un goût délicieux, bien sûr ماهوش حار، on a juste coloré, c'est pour la couleur, c'est pour l'esprit, mais معناتها مش الفايدة نتاعو مش باش نحرحروه. Alors الحمص c'est كيف كيف حمص منفخ مرحي، حطينا فيه الزيت، الثوم، شوية ملح، شوية فلفل اكحل، شوية كمون، وحطينا له مغرفه هريسه باش ولا عنده cette couleur orange هكا qui est très très sympathique, couleur corail. Oui, c'est des lentilles. Alors les lentilles, elles n'ont pas une très belle couleur, mais elles ont des effets bénéfiques sur l'organisme. يعني كي ناكلوا صحن عدس طايب، bien sûr طايب ومفوح بالفلفل الاكحل، بالملح، بالثوم، بالبصل، ça dépend de la recette، عنده donc برشا فوائد. انا حطيت له بالعاني شوية فلفل لونه اصفر باش نحي cette couleur un peu triste tristounette. Peut-être donc pour lui l'égayer, les lentilles n'ont pas une très bonne presse, ils ont une mauvaise presse, donc pour les égayer, on leur donne une couleur, mais elles ont un goût super. Flocons de sel. Tu as raison. حكينا عن المعكرونه على الروز، mais ils font partie des céréales. Donc اذا كان في العشاء ولا في الفطور نحبوا نبدلوا في روز نستعملوا معكرونه ولا روز. نحبوا صحفه شوربه، يعني في عوض نعملوا شوربة سن عصفور ولا دويده ولا رشته ولا محمص اللي هم الكل جايين بالفرينه البيضاء، donc ما فيهمش منفعه، ما فيهمش معناتها un effet bénéfique pour l'organisme. نعاودوهم نرميو في الشوربة la même recette، اما في عوض باش ترمي la graine العادية نرميو les flocons de seigle qui ont une valeur nutritionnelle معناتها très importante. نعرفوا نسمو بال pain de seigle. On peut aussi faire la soupe à base de seigle ou à base de flocons d'avoine ou donc ils font partie de l'assiette saine. إلا كان في عوض la partie pâte ou la partie خبز ou la partie روز نحطوا صحفه شوربة pour varier les saveurs et les goûts. D'accord. وبربي ديما نسمع الماء، ما تشربش الماء وانت تاكل خاطر تنفخ المعدة وتملك المعدة. Il faut boire quand on a soif. D'abord, d'ailleurs, il faut boire pendant le repas. على خاطر احنا باش ندخلوا الماكلة المعدة نتاعنا وفما افرازات، il y a beaucoup d'enzymes donc de la digestion. الا كان نحطوا الماء في ال deuxième partie du repas, c'est excellent. C'est vrai que تشرب برشا ماء قبل ما تفطر، المعدة باش تولي معبيه بالماء وماكش باش تاكل، mais ce n'est pas interdit. Attendez, on peut boire à tout moment, avant, pendant et après le repas. ما نغصبوش، معناتها مش نشربوا، خاطر برشا يقولوا لي نشرب برشا ماء باش نضعف وباش ما ناكلش برشا. C'est pas le but. L'eau, c'est pour aider à la digestion dans des proportions عادية et surtout نخليوها ل l'envie. وقت الانسان يعطش يلزمو يشرب، ما يلزموش يتسائل عندي الحق نشرب ولا لا. Si on arrive معناتها اذا كان on a envie de boire, c'est que c'est un signal de déshydratation intense. باهي، عندي سؤال واحد اخر، est-ce que ماء normal ولا غازوز؟ معناتها eau plate والا eau gazeuse, les deux sont les bienvenus. الماء نشربوه de deux manières. Il y a des gens qui aiment beaucoup les boissons donc gazeuses. Elles sont très bien, elles sont très riches en bicarbonate, elles sont basifiantes, donc elles sont alcalinisantes. ما فما حتى مشكل. علاش تنجم تخمم اللي هما يقلقوا؟ Bon, انا خاطر عملت sleeve وحاجه منعوها على يعني كنت في عملية في الاول ولا ديما؟ جملة جملة، خاطر يقولوا لي تكبر المعدة. Je ne suis pas absolument d'accord. Peut-être إلا كان on a شوف الجازوز اي إلا كان باش تحكي لي على les boissons gazeuses, elles sont formellement interdites. Elles contiennent des bulles. Oui, bien sûr. Oui. Tout ce qui est industriel et tout ce qui est chimique et tout ce qui est bulle industrielle. Par contre, كي نحكي على une eau gazeuse, ce n'est pas une eau gazéifiée, c'est plutôt une eau gazeuse de source. معناتها تلقى الغاز نتاعها جاي naturellement من source نتاعها. إذا كان c'est une eau naturelle gazeuse, c'est bien, mais إلا كان نفخوا فيها الغاز, c'est pas très intéressant. Donc je ne parle pas de l'eau industrielle, hein. On parle de l'eau gazeuse de source naturelle. Donc هذوما الصحن نتاعنا. La part des protéines, donc عندك الحق ما حكيناش عليها. Les protéines لازمهم ضروريين يكونوا موجودين في كل وجبه، في الفطور وفي العشاء. On a la volaille, on a le poulet, et là j'ai acheté cette fois-ci du poulet de ferme. وعمري ما نشري le poulet العادي وندخلو للدار على خاطر il contient beaucoup d'hormones et en plus il n'est pas bon au goût, il n'a pas de saveur. Un poulet de ferme, il est différent, essayez-le. Maintenant, j'ai rien contre le poulet commercial. كل واحد كيفاش يحب ياكلو. Mais pour la santé, je préfère le poulet de ferme. La viande, j'ai choisi une viande très maigre, du filet. عملنا un émincé de veau حطيناه, mais on peut utiliser n'importe quel morceau de viande, que ce soit بقري, que ce soit من الدجاج ولا من الدند. نجمو كان ما عندناش العلوش ما يسالش. Oui. العلوش contient de la graisse, mais il n'est pas interdit tant que ما ناكلوش المرقه اللي طاب فيها. اللي كان باش نعملو مشوي grillé au four ولا في ال rôtissoir، معناتها يدور في المشوى، ناخذوه خاطر الشحم نتاعو يتقطع يقطر donc يبعد. Mais ما نحبش مثلا حاجة طيبة في المرقه بالعلوش، خاطر اللي يسمم هي الشحم اللي ذاب في المرقه واللي احنا باش ناكلوه، ومش حتى يسمم، مخطر للشرايين. Par contre, العلوش وحده هكاكا n'est pas interdit. Le gigot d'agneau est classé dans les viandes plutôt maigres. شنو اللي نسينا هوني؟ حكينا على كل شيء. J'ai voulu dire aussi, alors الباذنجان, c'est des, donc on a pris une ou deux. les aubergines في ال four، حطيناهم يطيبوا، نحينا لهم الدقيقة الداخلين نتاعهم، القشرة تلوحت، رحيناهم ثوم وبصل وشوية زيت وشوية citron. Et voilà, ça donne un très. هذه peut être un voilà باش نشوفوا اللي نجموا نوعوا. نجموا معناتها اللي ما يحبش ياكل خضرة طايبه، مرقه خضرة ولا برودو ولا سلطة مشويه، ينجم يعوض بهذه. C'était exprès qu'on a fait plusieurs aspects de légumes pour montrer et les pois chiches, c'est des légumineuses, les lentilles, des légumineuses qui peuvent remplacer les céréales. Les céréales كان اخترنا باش يكونوا في الصحن تاعنا يلزمهم complets et bio et biologique, bien évidemment. إذا كان باش ناكلوا des protéines، ناخذوا des protéines plutôt maigres. En fait, les protéines كلهم ne contiennent pas beaucoup de graisse, il suffit de savoir les préparer. وإذا كان ما عندناش هذا، bien sûr نعملوا عظم، يعني deux œufs, une omelette, ça peut faire l'affaire, hein. On est bien d'accord. Alors l'assiette, choisissez celle du jour, celle du soir, vous avez le choix. Voilà. Donc باش نعملوا تلخيص هذا الكل، الصحن تاعنا فيه اربع حاجات، متقسم لاربع حاجات: خضرة نيه، خضرة طيبه، les protéines و les féculents. والفايدة الكل والبنة في اللفاح وفي le savoir-faire, comment on peut assaisonner et donner une saveur باش تبداش مش كل شيء. نستعملوا الزيت زاد. نستعملوا الزيت, bien sûr. Plusieurs, on utilise la cannelle، الكمون، الكروي، ما لازمش معناتها ديما le même goût. فما ناس يطيبوا ديما فلفل اكحل وملح وهريسه. Tous les plats auront le même goût. Donc, s'il vous plaît, diversifiez les saveurs. Les épices ont un intérêt معناتها sur la santé également. On va l'aborder d'ailleurs. ان شاء الله تكون عجبتكم الفيديو تاع اليوم. اذا كان عندكم des propositions de plats ولا des aliments à découvrir, on est là. حتى كان حاجة ما نعرفوهاش، on va l'étudier. والا زاد كان عندكم اي سؤال اكتبوه لنا في ال commentaire. اعملوا طلع على ال description box، نحط لكم فيه les recettes نتاع الحمص والخبز، شنو اخر، sauce pesto. Exact. واحنا ان شاء الله نشوفوكم الجمعة الجاية في فيديو جديده. Bye bye.